Bubur kacang hijau, bubur ketan hitam, udah dibeliin minta disuapin. Kalau begitu, mendingan kita berantem daripada pengantin kawin ya intinya. Hah? Jarang ada. Apaan sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, akhirnya abang sampai juga. Lah, kenapa bang pakai ngomong begitu? Bang, jamu kluthuk dari pasar Minggu, warnanya merah udah pasti mateng. Makanya saya ngantuk lama nunggu. Lah saya kira abang aja jadi datang. Abang bisa aja. Nah, Bang beli banyak beli yang datang, tinggal biji kada kejemur. Kalau saya orang-orang nggak jadi datang, bang bikin janji mau sumur. Wah. Mau nyebur sumur segala. Apa segitunya bang? Saking cintanya. Kira-kira anak juragan abang udah siap apa belum? Tidak udah siap lagi. Anak juragan saya. Ya iya bang. Kalau Neng Elis, abang gak usah khawatir. Kira malam tidurnya celentang. Itu udah celaka. Kalau gitu cocok bang. Cocok, cocok gimana? Lah cocok bang. Tiga malam kita seterap. Dan itu juga udah siap bang. Buktinya tiap malam tidur datang orang. Ya kagak. Sekarang gini aja. Orang Arab pulang Arab pakai celana diganti kain. Neng Isya dan itu juga udah siap. Bagaimana bang kalau kita nikahin? Lah, main nikah-nikahin aja. Udah siap. Udah sabar dulu bang. Nah begitu. Nah, sabar dulu. Lagian juga bang beli semangka di pasar Mampang beli 10 berat doangnya. Kalau masalah ini kayak soal gampang, tapi abang kudu tahu syarat-syaratnya. Pakai saya juga bang. Lah pakai syarat bang. Pakai syarat. Gimana nih? Masa orang minta-minta kasih-kasih aja. Ya gitu. Yang kayak tetangga saya tuh punya anak cakep, montok, demplon, orang minta main kasih-kasih aja. Orang tuanya nyesel sampai sekarang. Maksud abang nggak saya bagaimana? Lah bagaimana nggak nyesel kan? Punya batu baru disangling, lu dibuang yang ketesel. Dia punya batu, nggak taunya maling. Baru nikah sebulan, duit mertuanya dicolong. Kerja kagak, dagang kagak, ntar nyolong lagi. Iya mau, tutupnya masuk duit lagi. Tenang aja. Bang Diki jaminannya saya. Oh, gitu. Tadi kamu ngomongin syarat. Sekarang begini. Udah makan dibikin meja, meja jadi dimakan sayap. Syaratnya apa? Sebutin aja. Insya Allah Bang Diki siap. Oh gitu. Jadi abang mau tahu syaratnya? Mau tahu banget bang? Baik. Syarat pertamanya bang. Apa tuh? Tadi dulu bang, Apa lagi sih? tadi bang Irwan udah bisikin saya. Apa ya? Saya kasih tahu. Lu tahu syaratnya? Tahu, Bang. Kalau lo tahu kasih tahu. Jadi begini bang syaratnya. Apa yang kamu dengar? Lo beli belum masuk motor. Baju kemeja jatuh di bebek. Juragan saya pengen masuk yang punya motor. Kalau dia udah nggak kerja, bisa ngojek. Jadi lawak ya orang ini. Berapa? Yang benar syaratnya bang. Sekali lagi lu ikut abang bro. Ini sepatu ada yang ngambil Terus? di kolong meja di rumah gedung. Maksudnya? Juragan saya nyari mantu yang bisa nyetir mobil. Ah. Kalau dia berhenti kerja bisa narik odong-odong. Bisa nggak Bang Diki? Bang Diki bisa nggak? Udah mau PA kedua boleh. Lu syarat dari mana gitu? Ya, nggak ada yang bener syarat lu. Jadi syarat yang bener begini bang. Dari rumah pergi ke taman, rumah kekunci nggak bisa keluar. Syarat pertama kudu seiman, harga mati nggak bisa ditawar-tawar. Nah, itu kita setuju ya nggak? Bang main bola, main di taman. Bola satu main rame-rame. Alhamdulillah kita seiman. Kalau gitu abang serombongan saya terima. Alhamdulillah gak jadi untuk lain. Ayo masuk. Lu kagak dengar penjelasan pertama? Berarti ada syarat kedua nya. Gua udah pasti. Kalau gitu sebutin syarat kedua nya. Syarat kedua nih bang, pakai sepatu pergi jalan-jalan bawa keluarga ke taman mini. Juragan saya pengen punya mantu yang bisa main pukulan supaya bisa ngejaga kalau dia punya bini. Lah maksudnya bagaimana Bang? Kita maksud. Masih nanya maksud aja, maksudnya begini, Bang. Umpamanya kata nih, Bang Diki udah jadi apa Neng Ais, dia bawa dia tuh pulang. Ada apa-apa di jalan, masa gue juga yang belain? Oh, jadi begitu, Bang. Ya iya, paham loh. Kalau gitu saya paham memang. Abang orang Betawi, saya juga orang Betawi. Yang namanya orang Betawi, sange belake udah pasti punya mainan. Bang punya tanah tanah Misai. Kalian basah habis mencangkul. Belum sempurna orang Betawi. Kalau nggak bisa main pukul. Kalau gitu, Bang, dari Sentul ke Tanah Abang, beli kain saten dipotongnya lurus. Kalau emang betul itu kata Abang. Saya pengen lihat nih, pengantin buka sejurus dua jurus. Nah, Ayo. Ayo buka. Abang yang bener aja. Salahnya di mana? Aku kan lihat tuh, pengantin udah ganteng, rapi. Masa sebuta jurus? Ya. Di mana-mana pengantin ganteng rapi. Yang demen kan udah doang. Kamu teman saya. Lagian juga, Bang, waktu virus dari kota Batam, ambil tiga untuk di bom. Kalau merasa ada jurus, ambil dikit udah hatam. Kayak yang lagi tenaga, kalau nggak malu. Ngapain, Bang? Kasih tahu, Bang. Lagian juga, Bang, saya tambahin sedikit. Kepejaten jalan lurus sampai rumah makan nasi rames. Kalau sampai pengantin buka jurus, saya khawatir malam pertama dia bisa lemes. Ya. Emang minum jamu. Terus bagaimana urusannya? Jangan gue yang wakilin, Bang. Lo wakilnya? Gua mau lihat dengan lo. Dengerin baik-baik, baik-baik lo dengerin. Ya. Tukang minta-minta bawa kaleng, salah jalan kecebur sumur. Saya minta abang-abang jangan pada meleng, kalau meleng bisa nyesel seumur umur. Buset. Tuh. Boleh juga, Bang. Asal abang tahu aja. Apa ya? Orang sakit makan di bubur, tidak baik boleh makan jengkol. Maaf, Bang, sedikit tak kabur, tujuh saya yang paling kongkol. Ujungnya di mana? Hah? Minum jamu di Pamulang, jamu Cina terkenal ampuh. Dia punya ilmu bisa ngilang. Syaratnya kalau lagi mati lampu. Iya, namanya nggak kelihatan. Gue juga bisa. Nah, sekarang abang punya nggak yang benar-benar? Kalau abang tahu jalannya rame, abang pasti tahu garis mana. Kalau abang mau tahu yang namanya Jawa nih, ini, Bang, dia buka sedikit permainan. Ini gimana, Bang? Benar nih? Nah. Ya, segitu aja deh. Nah, Bang, gampang. Nah. Sekarang begini lah. Tangan pertama sama sama. Ya, udah kita berdua. Apaan sih? Di depan sini, Pak. Tangan pertama, tangan kedua. Udah saya dulu. Nah. Udah boleh masuk. Nah, dulu, Bang, masih ada. Enak ya, apa? Banyak amat sih, Bang. Bang, ini syarat sebenarnya ada 30. Terus ini karena lagi mengandung ibu diskon. Oh, baik. Nah, jadi mau makan syarat yang terakhir. Oh, tuh, Bang, Bang. Syarat yang terakhir ini, Bang, beli lampu pilih yang utuh, cari yang matang, jangan yang busuk. Kalau abang bisa rubuhin di palang pintu, tuh, Bang Diki yang datang saya kasih masuk. Masih ada bukan ini? Udah bekal lain masa balap karung. Bang, ini zaman zaman modern, bukan zaman kompetisi. Ah, sedikit mau dikasih baju aja. Baju doang jalannya. Gue udah sampai, Bang. Mendingan kita cari jalan lain aja. Kita damai, gimana? Damai itu indah, Bang. Bang Diki masuk, makan ini, ntar kita makan. Bagaimana? Kan cakep gitu, ya nggak? Nah, Kalau makannya sih boleh, damainya tak dulu. Nah, terus gimana? Nah, gua tanya juragan saya. Nah, Pak Iwan, dia mau damai katanya nih, kasih nggak nih? Lanjut. Sudah lanjut, sudah masuk lagi dong. Masuk aja. Jawaban saya gua, dia mau damai gitu, Bang. Gak bisa. Nggak bisa. Waduh, ragu urusannya nih. Nah, kayaknya juga ya. Bang, dia mau damai katanya, Bang. Saya sih baik, Bang. Boleh, Bang Diki. Bang. Damai. Tapi ada tapinya, Bang. Apaan tapinya? Makan saya main di atas meja. Boleh tolong titipin. Kalau abang mau damai, boleh-boleh aja. Tapi malam pertama kemarin saya titipin. Saya dari tadi masalah ini. Nah, Yang kayak begini, Bang, Biar saya aja, Bang, yang ngadepin. Emang bubur kacang hijau, bubur ketan hitam, udah dibeliin, minta disuapin. Kalau begitu, mendingan kita berantem daripada pengantin kawin ya ini. Hah? Nah. Gak takut diambil juga. Kan tadi ngomong apa lo? Ulang, ulang, ulang. Dia nggak denger. Udah dibeliin, minta disuapin. Kalau begitu mendingan kita berantem daripada pengantin kawin lo intipin. Jadi abang galak, mentang-mentang rame, abang jadi berani. Dia galak, dia kecil, Bang. Makan kolak-kolak pisang pakai roti jangan potong-potong. Jangan galak-galak jadi orang. Nanti mati nggak ada yang gotong. Ngomong-ngomong. Eh, Bang, makan roti cuma sepotong, ada yang minta dibawa lari. Biarin gue mati nggak ada yang gotong, ntar gue jalan diri. Daripada jadi bangku. Ya, lawan aja. Lawan ya? Ah, ngeselin emang ya tadi ini ya. Eh, Bang! Apa? Bang! Apa lo? Apa? Ngeri. Bawa sampai lupa. Pantun lo pakai lupa. Tadi gua mau beli duit. Saweran deh lo. Maju lo bajarin. Tahu nih, Bang. Tahu. Ya, gimana ya? Kencang. Iya. Naik perahu. Naik perahu. Duduk berdua. Duduk berdua. Mancing ikan. Mancing ikan. Pakai jala. Pakai jala. Lo nggak tahu. Lo nggak tahu? Siapa gua? Siapa gua? Gua kan orang gila. Bukan orang gila. Lu lagi pantun pakai lupa. Jangan bikin malu. Gilaan gini. Lagi lu berantem deh. Takut. Enak kan kita buktiin. Siap nih. Hup. Hup. Tuh. Enak lo. Tuh. Hup. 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 Oh. Hup. Ya. Oh. Hup. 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 Ya, apa lagi? Bukan. Latihan nggak begini, Bang. Masih gua kan ya? Hah? Masih tiga. Lawan. Lu. Jauhan dikit, jauhan dikit. Mundur, mundur. Eh, oke. Hup, hup, oh, hup, au, hup, hup. Masih pendek. Hah? Apa? Jadi aja ya, masih ada ya? Cukup buahnya. Masih berani? Masih Bang. Lagi. Jangan kasih masuk, Bang. Ini abang Diki kok nggak bisa masuk hari ini, saya gantiin. Boleh kagak? Nggak boleh. Hup, hup, dah, hup, hup, tuh, tuh, hup, dah, tuh, hup, hup, dah, hup, tuh, hup, dah, hup, hup. Wah. Jangan, Bang. Utangnya banyak di warung. Kalah-kalah, Bang. Kasih aja, Bang. Yang mana orangnya? Jawara saya yang paling imut. Jawara begini. Bang dulu rawat tempat angker, sekarang rawat tempat pemancingan. Abang bawa jawar yang keker, jangan bawa yang kaki. Nemu tikar di kuburan, tikar gue lipat buat tahlilan. Badan lo keker nggak jadi ukuran, lo tinggal pilih mau mati cepat atau pelan-pelan. Asik. Bang, muka cemong main di empang, dapat cepat jangan dimakin. Kalau ngomong emang gampang, ayo sekarang cepat kita buktiin. Lawan deh. Ah. Ya. Ngomong doang sih, dia mah nantangin orang bengkeng gitu. Itu doang, Bang, lau punya jawaban. Lu jangan sombong dulu. Nih, gua tepok pelan-pelan bicara. Ayo, Bang Londi. Wah, apa? Musuh bendera dikerubutin semut. Kenalin nih jawara yang paling imut. Si Eka pakai celana, pakai baju ketat. Tuh muka apa pantat. Ya. Udah mulai ya. Udah, jangan pakai lama dah. Hey. Hei, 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 tuh, hei, nah, iya. Masih berani, masih kuat, masih kuat. Itu biasa kayak gitu. Kuat, masih kuat. Hei, hei, satu, hei, Ayo, jadi dikit jadi. Oh, ibu apa turun tuh? Ya. Nih penting kan? Kalau begitu cakep. Kalau begini boleh lanjut. Terpaksa nih bang. Dulu bambu sekarang peralon plastik di bawahnya ringan. Dia berdua boleh rubuh, tapi nih goblon. Lo kenalin nih si Jabrik yang belum ada tandingan. Masya Allah. Jadi abang yang namanya Jabrik yang belum ada tandingan. Agak salah. Bang paling enak KP gading, tapi lagi yang baru dipetik. Ini hari lo tarik-tarik, ntar gue masukin ke dalam plastik. Buset. Kira gue daging korban. Wih, sawer lagi. Waduh. Ngapa lu takut? Kopinya kurang betul. Saya mau ngomong dulu pengantin. Apaan ini? Bang, dengerin baik-baik, dengerin bang ya. Bang, kalau siang jangan pakai nyalain lampu. Karena udah ada cahaya matahari. Terang bang, kita berdua udah nggak mampu. Abang yang mau nikah nih, abang lawan dia. Jangan, tuh bisa gerak. Tusuk, maju. Tusuk. Tusuk. Masih berdua, orang pribadi maju dulu kan. Lu makan jawara, lu berantem, lu mau makan gaji buta, udah sahabat aja udah banyak banget. Abang tahu sendiri kita udah pada rubuh berdua. Iya, tahu emang. Dan abang tadi abang cuma pantun doang. Sekarang abang lawan gantian. Lu bang, lu apa? Jadi dulu, jadi dulu, omong kasihan dulu jadi dua lagi. Paling enak makan apa? Apalagi kalau dikupasin. Kalau terjadi apa-apa, gua pesen lu berdua, anak bini gua kalau ngurusin. Tenang aja bang. Anak abang udah pasti saya sekolahin. Cakep. Ini abang udah pasti saya nikahin. Iya salah. Menang banyak, Bang. Tadi gua ngajak turun. Salah orang. Salah pesan, salah gua bang. Terpaksa jadi. Jadi gimana? Ini abang mau ngapain nih? Gue yang lawan. Oh gitu. Biar aja tuh anak lawan gua. Biar dia tahu gua siapa. Bang, istri gua warnanya hitam, makanya dipaksa karena nggak muat. Sebenarnya gua benci yang namanya berantem, tapi kalau dipaksa, apa yang boleh buat? Oh, bang di baju lawannya katun jangan lo kira boleh dibeliin. Dari tadi gue denger lo cuma mantun. Sekarang ayo cepat kita buktiin. Jadi, Nah. jadi. Ayo masuk ya, masuk, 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 masuk. Oh belum? Masih lagi? Masih. Tukang ikan duduk di balai. Ikan teri dimakan bango. Jangan kate kale, teri gua kagak mau. Sawer lagi kali biar kuat. Jawara mata duit apa? Dia romannya masih banyak bang, makanya gua terusin. Kalau memang ada kasihin dong. Ayo, lu jadi apa? Pencopet boy. Ya orang pencopet. Dulu nih, kalau tobat. Lagi, gimana bang? Hah? Masih masuk. Masih, tar dulu. Masih mau lawan? Masih nungguin yang merah. Terus aja sampai Johor. Nah, habis. Serem juga lo, Bang. Ampun, Bang Jago. Kemarin sekarang lu berjuang ini. Gimana? Gimana? Ampun, Bang. Baik deh kalau begitu, Bang. Oh. Apa? Pohon korma banyak yang busuk. Nah. Beli di pasar Minggu buat arisan. Abang mau rombongan silakan masuk. Udah ditunggu sama calon besok. Alhamdulillah. Tapi sebelum itu, Bang, saya punya doa buat pengantin nih, Bang. Apa doanya, Bang? Kebejaten bawa keranjang isi pepaya di bawahnya berat. Saya doain pengantin jodohnya panjang. Dari dunia sampai akhirat. Udah masuk. Silakan, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.